Cyprian Kamil Norwid, Wielkość Wiesz, kto jest wielkim? Posłuchaj mnie chwilę. Nauczę ciebie poznawać wielkość nie tylko w mogile, w dziejach lub w niebie. Wielkim jest człowiek, któremu wystarczy pochylić czoła, żeby bez włóczni w ręku i bez tarczy zwyciężył zgoła. Niższym się stawszy, on zawiść poniża, a zawiść w trwały leci i czepia mu znamiona krzyża, wołając mały. I kłamie sobie, jak kłamała pierwy, gdy on z westchnieniem przyjmuje sławę i niesławę, nerwy, prawdę sumieniem. Ludzie więc chlubią się, że wielkich znali, k temu jedynie, iż nie poznają się na wielkim mali, pierwej aż zginie. Podobnież niedźwiedź, pierw trupa zakopie, by dobył strumny. Lecz to w Syberii, nie zaś w Europie, bywa rozumnej.